Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Bertemu kembali dengan saya Fayatul Zuhairoh pada kelas tutorial online mata kuliah evaluasi pembelajaran di SD. Semoga Bapak Ibu dalam keadaan sehat dan bersemangat. Pada sesi 2 ini, kita akan mempelajari materi terkait pengembangan tes hasil belajar yang meliputi keunggulan dan kelemahan tes objektif, serta uraian, pengembangan tes, dan perencanaan tes. Setelah mengikuti sesi 2 pada tutorial online ini, diharapkan Bapak Ibu mampu menjelaskan keunggulan tes objektif dan tes uraian, memilih jenis tes yang tepat untuk mengukur hasil belajar, kemudian menulis tes yang baik, memperbaiki kelemahan tes objektif dan tes uraian, kemudian merencanakan tes, dan yang terakhir menjelaskan faktor-faktor yang harus diperhatikan dalam penyusunan perencanaan tes. Kembali saya sampaikan bahwa materi dapat dibaca pada BMP atau modul UT dengan kode mata kuliah PDGK 4301. Jika terdapat pertanyaan terkait materi, dapat disampaikan kepada saya melalui email yang dapat dilihat pada sesi pendahuluan ataupun website e-learning UT. Demikian pemaparan singkat dari saya. Semoga Bapak Ibu dapat memahami materi pengembangan tes hasil belajar dengan baik serta berdiskusi aktif pada sesi tutorial online ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.